Wêrom bestean ik noch? De bûthússolder wie heech genôch oars. En dêrûnder stiek in kraan ta de muorre út, mei boarnamers dernjonken. Sa te sjen genôch mei dy betonnen flier. Heit stie mei de foarke toppen hea troch de healûken te skowen. Ik tyske wat by it fedderslûk om, die in stap twa achterút en mei in dûk bekkelings, bam, lei ik tusken de amers. Hoek in skrik foar ús heit, dy't lykwols, doe't er nei ûnderen stode, in jonkje fûn dat al wer stie en neat mankearde. Net ienris gûlde. Kinne jim der eat oan dwaan, kraan, amers, lûk, flier? Jim as bysûndere gearskikking wiene omdôch dat de fraach bliuwt stean, hoe koe dat, wêrom libje ik noch, wêrom bestean ik?